King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Papatdan mata, papatdan mata, ing pamakitab. Mayap a bengi pu, iyabe tala pu king panalangin tamu dening makatuki, kapasalamatan, Jose Cuencoy and family, Alma and Angel Jacobe and family, Antia de la Peña and family, Adelina Aquino and family, Maricor Bituin, Avelina Salonga, Rodolfo Quirino and family, Noemi Hingpit, Edward Culo and family, Felix and Ellie Dizon, Kenneth and Annie Tumbucon, Feli Hiyamizu, Jimmy Dizon, Jonel and Cherry Dakutanan, Florencia Dimalanta, Judy Simeon, Bong and Kat Lagman, Manuel, Michael and Marvin Liangco, Michelle Tamondong, Lorenzo Elisea and Emmanuel Torres, Alden and Claire Columna and family, Junior and Beth Felix and family, Boy Ronquillo and family, Romeo Ocampo and family, Willie Ocampo and family, Nelson Ocampo and family, Marlon and Marites Sazon and family, Noel and Maricel De Jesus and family, Alex and Mary Ann Yabut and family, Raymundo David Jr., Neneng Bituin, Henedina Angeles, Joseph Alan Bituin and family, George and Pat Torres and family, Ernesto and Paz Dabu, Jason and Baby Jane Narido, Sofia Ezalea Narido, Francis and Edith Dabu, Ernesto Jr. and Kate Dabu, Jim and Hershey, Piping and Wei, Lervin, Maureen, Claire, Levin, Arnie, Connie, Ella, Alvin, Grace, Gabriel, Brian, Joyce, Quincy, Domingo Gozum and family, Randy and Glenda Vitug and family, Juanito, Jaime, Jolly and Javier David, Melchor L. Clarita and Mau David, Melody Ryan David, Melay David, Betisenians of San Diego, California, Roel Diwa and family, Chito Between and family, Lilia Perez and family, Vine Oscar and family, Lynn Itzuka and family, Natividad Alonso and family, Irish Jomai Lorenzo and family, Ira Joan Between, John Benedict Between, Dimalanta family, Between family, Santillana family, Maria Cecilia Barcelon, Gerardo Coronel, Jubet Isip, Fermin and Evelyn Manansala, Edwin and Lou Calma and family, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Rosa Gintu, Manyo family, Ricky David and family, Nino Jomar Chipe, Winnie and Hector Gamboa, Emily and Bong Sikat, Eddie and Wilma Castro, Amelia Castro, Susing and Meli Soriano and family, Johnny and Juanita Manyalak and family, Narding and Tirsing Bautista and family, Glenmar and Evelyn Mendoza, Regala family. Para pu king birthday da ri Rosita Romero, Marcelina Canlas, Alfredo Kayanan Jr., Anika May Kayanan, Michelle Santiago, Kisha Marley Felix, Michael Yanco, Lourdes Hinco, Davion Malix Arevalo. Para pu king kayadwanan da ri Rafi Concepcion Bisda, Carissa Marie and Ronilo Bisda, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Raymundo David Jr., Arthur and Rona Gozum and family, Aris and Alejandro Coronel, James San Antonio, Arlene Tayag, Josefina Ricafort, PhilHealth employees, Jefferito Hinco, Rowena Caminan, Marvin Sharon, Princess Serrano, Alona Parico, Leo Campo, AC Soriano, Trisha and David, Nicole and Kyle Ocampo, Rico David and family, Christine Joy Carlos, Edgar Parbo and family, Al Vitug and family, Nelson and Titus Parbo and family, Prenser Rog Layug, Zon Bautista, Francel Torno, Niña Bautista, Gerald Bautista, Christine Buan, Pedro and Consolacion Angeles and family, Maria Grace Mendoza, Eman and Jonessa Pineda, Edwin Aguilar, Tony Rozon, Alan and Nenette Lapira, Arlene Tayag, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, James San Antonio, Doc J. Rose Bautista, Doc Ronel Sapitana, Rosel and Erica Sapitana, Christine Dayan Santiago, Charmaine Bisda, John Alfred Kayanan, Nicael Teres Castro, Rica Anadon. Para pu king kapaldanan, Danilo, Teresita and Francisco Giao, Edward and Sharon Manlutak, Manuel Cuenco, Agnes Guevara, Delphine Tayag, Leslie Gabir, Epifania Liangco, Juanito David Jr., Felix Dizon, Gloria Dizon, Idelfonso Guevara, Eileen Romero, Fitzgerald Kagalingan, Pinas Mendoza, Noemi Nicolette Manlulu, Erlinda Ligayu, Rodolfo Ligayu Jr., Carmelita Coronel, Isan Kobe Santillana, Roberto Alonzo, Ronald Alonzo, Lolita Tantenco, Father Ronnie Asuero OFM, Maxima Gozum, Leonilo Udan, Remio Candelaria Jr., Adelfa Serrano, Orlando Culala, Joseph Gozum, George Hinco, Teresa Royo, Francel Santiago, Noah Gabriel Morales, Ethan Mesa, Clarita Nuki, Bert Lim, Beata Cañonero, Leonida Sharon, Venedita Amante, Kate Villa, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Ramon Soriano, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Marco Ezequiel, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gozum, Tom Laksamana, Bonifacio Malik, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Zuniga, Lito Pintor, Mary Ann Muchun, Dominador Lapira, Mary Claire Mendoza, Leonilo Venceslay, Orit Hofstein, Nancy Furigay, Consuelo Mendoza. Para pu king kaladua da ri Ines, Lynette, Lito, Iluminada, Modesto, Agustin, Floring, Antonio, Milagros, Gerardo, Teodulo, Mariano, Cristina, Ruel, Rita, Mercedes, Teofilo, Maria, Adela, Severo, Victor, Jesus, Juanita, Agapito Senior and Junior, Carmelita, Kiel, Filomena, June, Alfredo, Policarpio, Maria, Carolina, Niño, Onofre, Justina, Philip, Maxima, Raymundo, Zoilo, Vivencia, Amelia, Aurora, Marcelo, Deogracia, Petronila, Cristina, Jose, Engracia, Pablo, Agustin, Romana, Normita, Ines, Miguel, Isaya Miguel, Luis Nicole, Miguel, Pasensia, Corazon, Jerry, Cora, John King, Hambilina, Pidong, Among Popong, Nuring, Jesse, Ronnie, Arsenio, Benjamin, Basilio, Juana, Ignacio, Pasensia, Jennifer, Noel, Michael, Daniel, Basilio, Escolastica, Monsignor Pablo Diaz, Felisa, Ernesto, Irene, Mirna Arceo, Rosalina, Teodolfo, Teresita, Estaquio, Felicitas, Tomas, Consolacion, Eddie, Roberto, Abby, Pedro, Consolacion, Abelardo, Felix, Isidro, Corazon, Catherine, Cristina, Maximo, Edith Nuki, Crescencia Nagaza, Cristina, Roland Guzman, Gloria, Angel, Ronald, Jose, Demetria, Iluminada, Lilian, Eric, Rita David, 40 days, Antonio, Marciano, Inocencia, Carlito, Marisa, Jose, Ramon, Edita, Francisco Senior, Gloria, Meliton, Herman, Marcela, Alma, Bonifacio, Andrea, Antonio, Erlinda, Bonifacio Layug, Laurentino, Araceli, Marciano Senior, Salvadora, Jose, Faustino, Francisca, Carissa, Rodolfo, Narciso, Iluminada, Bong, Noel, Mogens Rank, Rolando, Ligaya, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Jerome, Maria, Julian, Modesta, Juan, Leonida, Among Jess, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Pasensia, Faustino, Teodora, Rafael, Jesus, Abel Senior and Junior, Rosita, Corazon, Alodia, Francisco, Fernando, Randy, Ignacio, Carlos, Maria, at Nida, at ding anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na ding ala na makaganaka karela. Pangadyan taya pu ing Regina Caeli, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Tumula ka, o Reyna ning banua, Alleluia. Pauli ning meging karapat-dapat kang mibait anting ing kas na, Alleluia. Ipanalangin mu ke king Dios, Alleluia. Magsaya ka't tumula, O Virgen Maria. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Virgen Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Antipona para king pamagmula. Busal da ring sablang bansa, Ginu, ika ing kakung pupurian. Isalita ke ing lagyu mu karing kakung kapatad. Aleluya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pasibayu anting metung a familia, manmunye kapurian at kapasalamatan king Dios, ing akakabyusan tamu at milalabas tamu king aldo-aldo pamangailangan tamu, kambe da ring kekatamung familia. King makuid a katahimikan, pasalamatan tamu pu ing Ginung Dios karing pusu tamu, king lugud na at pakalulu para kekatamu ngan. At ba tamu pung maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa, yagkas tang miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, At kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, bie da ring talasalpantaya, ligaya da ring mapagkumbaba, at tula da ring makatuliran. Pakiramdaman mu sana ing kekaming panalangin. Katmuan mu ing keyal ming ulaga, kapamilatan na ning kanuanan niting Eukaristia, ing pauna na ning tulang alang angga. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Sinulung ing pangakalat ning amanu ning Dios, merakal la ring sinalpantaya. Ayari da ri Bernabe ilang Saulo ing karelang misyun at migbalik la Jerusalem, tiki re i Juan Marcos. King iglesia karin Antioquia, ating mapilan a propeta at talaturu. Ila ring makatuki: i Bernabe, i Simeon a meyaus Negro, i Lucio a tau Cirene, i Manahen a kayabe nang meragul ning Gobernador Herodes, at i Saulo. Kanitang misan, kabang midadaun lang kasuyuan king Ginu at dirikil king pamag-ayunu, ngana ning Espiritu Santo karela, "Italaga yu la ri Bernabe at i Saulo para king obrang itutuk ku karela." Migayunu la't menalangin, kaybat timpakan do buntuk karing gamat da, at saka ra no tinubud. Uli nita, i Bernabe at i Saulo, bitbit da ing tubud ning Espiritu Santo, dinulung la Seleucia, at ibat karin, miglayag lang papunta king isla ning Chipre. Kasadsad da Salamina, penaral da ing amanu ning Dios karing sinagoga ra ding Judio. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu: O Dios, ika sana ing purian ding sablang bansa. Ulitan taya pu. Dios, ika sana ing purian da ring sablang bansa. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam. Ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian, at ing pagkalub mung kaligtasan. Pakibat: O Dios, ika sana ing purian ding sablang bansa. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Pakibat: O Dios, ika sana ing purian ding sablang bansa. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian ning meto sikluban. Pepanuanan na kata ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. Pakibat: O Dios, ika sana ing purian ding sablang bansa. Talakad tamu pu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang matimid Jesus, "Ing maniwala kanaku, maniwala ya e mu kanaku, nune pati kanitang mitubud kanaku. At ing menakit kanaku, akakit ne naman itang mitubud kanaku. Dinatang ku keti king yatu antimong sulu, ban ding sablang maniwala kanaku, e no manatili king dalumdum. Nung ating makiramdam karing amanu ku at e no tutuparan, e ke atulan, uling e ku dinatang ban atulan ke ing yatu, nune ban iligtas ke. Ating matul king ninuman misakwil kanaku at e tanggap karing amanu ku. Ing amanung sinabi ku, yang matul kaya king tauling aldo. Uling e ku magsalita king sarili kung kayupayan, nune ing Ibpang mitubud kanaku, yang minutus nung nanung sabian ku at ipabalu ku kekayu. At balu ku king ing kayang utus, babie-bie alang angga. Anya ing inutus nang sabian ku ning Ibpa, ya ing sasabian ku. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu karing manalbe king kekatamung live streaming ngening kaurasan. At mayap a bengi pu karing San Miguel na magsadya para king daratang dang Barrio Fiesta, makanyan mu naman karing Santa Ursula ampo pang San Agustin. Pilan na mu pung aldo, magfiesta kayung tahimik. Bayu ini, e ta sane kanini, magfiestang tahimik. Pero subukan taya pu, pota atin yang buring sabian ning Dios kekatamu, kapamilatan na niting aliwang kafiestan. Basta't manalangin tamu pu king pamamilatan da ring kekatamung patron na ing Ginung Dios, iligtas na katamu sana, at ding baryo tamu, at itamu ngan pu keti king parokya nang Santiago Apostol. Munta tamu pung agad keng Ebanghelyo. Metung mu balamu ing pahiwatig na ning Ginu keng Ebanghelyo. Ing tinanggap kanaku, tinanggap ya keng mitubud kanaku. Aku ampo ing Ibpa, metung kami mu. Ing sasabian ku, e kanaku, ibat king Ibpa. Makanyan pung paulit-ulit ing sasabian na ning Ginu kekatamu. Anti nang sasabian, aku at ing Ibpa, metung kami mu. Metung kami mu. Nanu pung buri nang sabian? Balu ye pu i Michael Jordan, ne? Ing kikilalanan dang pekabiasang diling basketbolista keng mabilug a yatu. The great Air Michael Jordan. Minsan pu in-interview de ing meging coach na, i Phil Jackson. Kitnan de, bakit kikilalanan deng biasang diling mag-basketball i Michael Jordan? Mekibat ya pu ing dati nang coach, i Phil Jackson, asahan kung pakibat na kasi biasa yang gagawang pialung, kasi shooter ya, kasi balu nong iwasan deng magbante kaya, kasi biasa yang mag-dunk. Ali pu. Aliwa ing pekibat nang Phil Jackson. Phil Jackson. Aliwa ing pekibat na. Tuturing neng pekamagaling a mag-basketball i Michael Jordan, uli na niting dahilan. Uling pareu ke isipan, ngana. So, kinuwentu na pu minsan atin lang pialung, final games da, balamu pang-sixth da neng championship. Lamang la reng kalaban metung, atyu ya pa karela ing bola da. So, masasambut la reng team nang Michael Jordan, deng Chicago Bulls. Atyu ya kareng bola ing kalaban. Aisip nang Phil Jackson makanini, siguradung ipasa de ing bola ketang magaling dang mag-shoot ding kalaban. At siguradu neng i-shoot ing bola, lalu lang masambut. So, isipan na, sana ngana, asulut neng Michael Jordan ing bola kaya, kaybat kuanan ne ing bola, pulayi ne, at mag-jump shot ya. Ita pu ing isipan na ning coach. Anyang isundu ing planu, ing pialung, makanyan pin ing gewa nang Michael Jordan. Asulut ne ing bola, pilayi ne king court, and then last second, sinyut ne, sinambut lang 1 point ding team nang Michael Jordan. O, ba't magaling ya? Ngana ning coach na, kasi parehu ke isipan. Parehu ke pulayi utak. Anggang e ku sabian, balu na nang Michael Jordan. Balamu pu makanyan ing sasabian na ning Ginu keng ebanghelyu. Aku ampo ing Ibpa, parehu kami isipan, parehu kami paralan, parehu kami wavelength. Anya misasanmetung kami, at uli na nita, at nakasikan ing boses mi. Nung dimdam yu ku, anti yu neng dimdam ing Dios Ibpa. Misasanmetung lang e la maghusga karing aliwang tau. Misasanmetung la king lugud ampon pakalulu para karing e gana-ganang tau. Misasanmetung la, mikakasundu la king ganaka karing pakakalulu at karing mailipus ta. Misasanmetung la, parehu la isipan para karing e gana-ganang tau. At uling parehu la isipan, at nakarakal ing agagawa nang milagru ning Ginu, at nakarakal ing kayapan na pwede na pang ibie at ipakit kekatamu. Uling misasanmetung la isip. Atin na ku pung akatab mung miyasawa, uling maluat nong miyasawa, neng kai e da na kailangan magsalita. Metung kami mu isipan, Among, ngara. Metung kami mu palakad karing anak mi. Metung kami mu pisasabian ikeng miyasawa. Lawen ke mu, aintindian na na ku. Maili ku mu, aintindian na na ku. Parati keng misasanmetung, at uli na nitang pamisanmetung da, anu kayapan deng anak da, at nakagaling ing pulayi ning familia da. Wa, ngana naman ning lalaki kanaku, opu, Among, ngana, talagang metung na kami boses. Nung nanung sabian na ning asawa ku, amen ku mu. Ya na ita, ngana. O, misasanmetung la pin. Balamu pu, ing amanuan na ning Ginu, itang lugud na ning Dios para karing tau, ya naman ing lugud na para karing kayang alagad. Itang ganaka at pakalulu ning Dios Ibpa, ya naman ing papakit nang ganaka at pakalulu ning Ginu tang Jesucristo para kekatamu ngan. At uling misasanmetung la at nakaragul a bage iti kekatamung Katoliko, kekatamung sasakupan da, ing misasanmetung tamu naman pu. Bali pu, itamu mung relihiyon na maski nukarin oras ning mabilug a yatu, ing misa, yang ya, para-parehu, anggang miras ka aliwang bansa, anggang e me aintindian, basta't Katoliko ka, agyu meng tukyan. Balu meng tukyan. Aranasan da na pu siguru reng megaliwang bansa ini. E de man aintindian, e de man aintindian ing sasabian na ning pari. Pero balu deng tukyan ing misa, uling metung ya mu ing misang pagselebran tamu manibat king kayalbug na ning aldo angga king pangasikat na ning bayung aldo, maski nukarin yang ya ing misang daraun itamung Katoliko. Itang Pilipinu, malaut ta pa pung misasanmetung. Ini mung pangasara na ning ABS-CBN, mikontra-kontra tamu. Atin nang sasabing makalunus ya, atin nang sasabing makanyan, atin nang sasabing, e ta salasalungat tamu, e ta pa agyung misasanmetung. Anya siguru, anggang ngeni, magulu tamu. Anggang ngeni, makalunus tamu. Anggang ngeni, e ta mamasensu. Bakit? Uling e ta agyung misasanmetung. Anya ing panalangin na pu ning Ginu, bayu na kata likuan keti king yatu. Metung ya ing panalangin na, paulit-ulit, kang San Juan ngana, Ibpa, ngana, misasanmetung la sa, nung makananung ika ampo i aku metung katamu. At ing Santo Papa i metung nung panalangin pu ngening bulan a iti, wa pin ita, na sana milako na ing division kekatamu, na sana milako na ing miyayaliwa ta isipan, miyaliwa ta paralan. Opu, neng kai talagang e ta misasanmetung paralan. Pero e na buring sabian nita, e ta ne dapat igalang ing metung at metung. Manibabo sana itang lugud na ning Ibpa ampo ing Anak, ing pakalulu ning Ibpa ampo ing Ginu tang Jesucristo, ing masabal na ning Ibpa ampo ing masabal na ning Ginu para kekatamu ngan. Amen? Amen. Atin pung miasawa kanita, ngara kanaku, "Amo," ngana, "ikami pung miasawa, metung kami boses keti king bale. Mengari kung amung," ngana. "Ha? Bakit?" ngaku. "Amu nang mamipi ku, amu nang maglutu ku, amu nang magayus kung bale," ngana. "Ay, yakung amung keti king bale mi," ngana ning lalaki. Pero seryoso pu. Atin ku pung kakaluguran kanita, kukuwentu no ri apu na ampo i ingkung na. Matua na la. Atin nang 80 yata kang ingkung, i apu, mga 78 e. Pero anggang matua ne i ingkung na, magmanehu ya pa. So, minsan pu, maglutu la rening milolo at lola, atyu ining apu da karela, piglutu deng apunan. Mangili ya ining apu. Kaybat, akay na, ating kulang karing sangkap na. Inaus ne i ingkung, i lolo, "Lolo," ngana, "sali mu na ku saguling makanyan ketang tindahan king kanto," ngana, "kulang ku mu, e ke alutu ining paburitu na ning apu mu." Ngana ning ingkung, "Ay, wa, siguradu, siguradu, Lola," ngana, "alang problema." Kinua ne ing susing jeep, migmanehu ya, linwal ya para sali ketang sangkap kulang kang lola na. So, mengili ya pa rin i lola. Pagmasdan ne ining apu. Mapilan pinandit pu, mebigla i lola. "Ating milyari kang ingkung mu," ngana. "Ating milyari," ngana. "Lola," ngana ning apu, "kaybat-aybat me panginutus, kasalese nang meko, saguli ya mu keta yang kantu minta. Mibalik yang agad ay me pigaganakan," ngana. "Ay, ali," ngana, "ating milyari kang lolo mu," nganang makanyan. Mapilan pung pinandit, kakatok la reng pulis keng bale da. Ngara reng pulis, "Keti ya pu makatuknang i lolo kaye," ngara. "Me-aksidente ya pu," ngara. Makananu nang balu ning lola itang milyari? Uling maluat no pu sigurung miyabe, anti na lang metung wavelength. Misasanmetung no isipan, misasanmetung no pusu. At potang misasanmetung lang makanyan, agyu da maski nanung gawan da at arapan da. Kekatamu man pu sana mirasing makanyan. Ali naman tang mimamakiasawa tamu ngan, ali pu. Nune aku anting pari, ikayu anting parokyanos, ikayu ampo reng siping yung bale, ikayu ampo reng kamag-anak yu, ikayu karing familia yu, lalung-lalu na. Panalangin tamu, panikuanan yung misasanmetung ko isipan. At potang misasanmetung ta isipan at paralan, alang bage na e tamu agiu keti king yatu. Nung makananu ing Ginu tang Jesucristo, kasanmetung ne ing Dios Ibpa na. Amen. Manalangin ta ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya, Ginu, pisasanmetung mu kami. Itangan pu, Ginu, pisasanmetung mu kami. Para karing sablang bansang e Kristianu, dasnan no sa ning sulu nang Kristo, at pasalan no king dalan painturu king kaligtasan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisasanmetung mu kami. Para karing misioneru, ila sana kalupa nang San Pablo, lumaban la king mayap a labanan angga king kapupusan, at papanatilian dang palaganapan ing kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisasanmetung mu kami. Para karing daralan kasakitan, pauli ning karelang kasalpantayanan Kristianu, manakit la sanang sikanan kang Kristo a sasabing, "Ligalian da kayu, dapot aku pigtagumpen ke ing yatu." Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisasanmetung mu kami. Tahimik tala pung panalangin ngeni deng sarili tamung intention. Kayabe da pu retang dakal a lagyu, binasa ta nandin. Kayabe da pu reng intention da ring kekatamung manalbe karing karelang cellphone o TV. Kayabe da ring panalangin da ring familia tamu. Tahimik tala ngening aduan king Dios. O Dios a Ginu mi, turuanan mu ke king kekang kababan, king kekang kapamintuan king Dios. Ban kanita, ing kaburian mi, akasanmetung da ing planu mung mayap para kekami ngan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Minta ya king kayang kutkutan i Maria, Maria Magdalena, bangke nang Jesus kayang lawan. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Busan ding kayang kalungkutan, i Maria ngan pin mengutang, king hardinerung kayang disnan, Jesus kaku yang panintunan. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan no sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung Dios, kapamilatan niting banal a pamilibayang regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. ipagkulub mu sa king nanumang daraptan mi, patnubayan ing beluan mi king kekang katutuan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panahun ning pamanyubling mebie, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Pupurian da ka king lubus, ya pa murin ing kekaming pari, ing kekaming talapamilatan a parating para king kapakanan mi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu at ding kekaming masakit. Maglapo kaming kapagmulalan, o tang akakit ming gaga mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristu, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku karapat-dapat, dapot igkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Panalangin da pu ring atyu karing pibale-bale da na bisang makinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man sana espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. menatpus karing tupa. I Kristong alang dungis, alang sala, ding makasalanan king Ibpa sinut na. Aleluya, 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 aleluya. Bie kamatayan mias ka la, makapagmulalang liwala na. Linaban para king bie mete ya, dapot mabie at magari ka pilan man. Aleluya, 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 aleluya. Ding anghel karin patutuan da, pamburul karin atyu la pa. I Kristong kakung kayan mabie ya, kekayu mu na ne karin Galilea. I Kristo tune pin mabie ya. Ari ming mata kung pepakalulu ka. Aleluya, amen. Aleluya, amen. Ditak mu pung kapabaluan, magumpisa pu bukas, Mayu a 7, May 7, magumpisa na pu ing novena kang San Juan Nepomuceno. Kaybat May 8, Friday, magumpisa na pu ing novena nang San Nicolas. Keng May 8 mu rin, ing fiesta na pung San Miguel. So, asahan ku pu keng umpisa na ning novena nang San Juan Nepomuceno ampo i San Nicolas, iyatad do pu ring karelang imahen keti pisamban. Panupaya yu pu, e ta pa pwedeng magmisa karing barrio chapel yu. Keti mu pisamban pu pwede. So, dala yu ne mu pu ing kekayung imahen, e ye pu procession, dala yu ne mu pu keti king bisitas. Fiesta San Miguel, simple na mu pu ing fiesta. Tungga-tunggalan ta sigurung San Miguel beer, ne? At inuman tayang pribadu karing pibale-bale tamu. So, masayang fiesta pu karing taga San Miguel. Deta mu pu, basta't mipapanalangin tamu pu, akabyusan taya iting pandemic, iting coronavirus. So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Abe-abe tang mangadi ngeni, para karing familia tamu, para karing taung manyawad karing kekatamung panalangin, para karing makatua tamu, ding masakit tamu, para pu karing kekatamung nurses ampong doctors, para karing frontliners, at para kekatamu ngan, na sana patatagan na katamu ning Ginung Dios, niting kapagsubukan at isadsad na katamu anggang mawala ya iti. Maus ta king malugud tang Indu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Santa Ursula, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu. Kayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, pume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Ning Dios, Indu ning Dios, nanu mu ing aduan mu? Aliwa ing banting ning yatu, ya ing tulang ku, kupas mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku. Ing anak kung mal a kekang kakaulan, i Jesus a banti mu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.